Dlaczego PROS? Firma PROS jest polską firmą, to po pierwsze. Po drugie, mają spodniobuty oddychające, które nawet zakładam na kombinezon zimowy, żeby mi było ciepło i jest wszystko w porządku. Po trzecie, firma wystawia się na praktycznie wszystkich targach wędkarskich. Możecie tam podejść, obejrzeć, podotykać sobie, z jakich materiałów są wykonane, porozmawiać z ludźmi z PROS-a, co i jak. W sumie same dobre rzeczy mogę powiedzieć o tych spodniach. Ja jestem bardzo zadowolony i polecam Bratko Bites.